Sonra üstümüze ateşten giysiler giyip çıktık. Bu uğurda değil zincirlere vurulup zindanlara atılmak, dar ağacında boynumuza ilmek geçirseler, tek sözümüz sonsuza dek adalet olacak. Onlar indi önümüze bent çektiklerini sansınlar. Biz coşkun ırmaklar gibi taşıp onların bentlerini tarumar edeceğiz. Adım adım yürüdüm. Ateş ve diken dolu bu uzun yolu. Yılmadım, tükenmedim, sabrettim. Şimdi esas yolculuk başlayacak. Mimar Saadettin en büyük eserini yaratacak. Devleti yeniden inşa edecek. Ali Selçuk, Sultan Saadettin'le devam edecek. Hey gidi Sultan Alaaddin hey. Dediklerimi hiç dinlemedin. Bak, şimdi devlet seninle değil, benimle payidar olacak. Mezarında rahat uyu. Oğlun Gıyasettin gibi yeni yetmeler değil, Emir Saadettin gibi ehil bir vezir idare edecek bu devleti. Sultan bile karşımda duramadı. Seni benim gazabımdan kim koruyacak Ertuğrul? Seni de, bana da paramparça edeceğim. Emir Hazretleri. Sahi efradı sultanın cenazesi için hazırdır Emir Hazretleri. Âlâ, gidelim de sultanımıza son vazifemizi yapalım. Bundan gayrı, devlet biziz gayraldı. Kudretimiz yüce olduğu gibi, yükümüz de ağırdır. Senden bu yolda sarsılmaz bir sadakat beklerim. Bundan şüpheniz varsa şuracıkta boynumu vur. Vaktiyle öz kardeşimin dahi kellesini size getirdim. Bir buyruğunuzla canımdan da geçerim. Bunu bildiğim için yanımdasın gayraldı. Hadi gidelim. Sultan Alaaddin'i de, onun devrini de
Alp. Bu Ertuğrul gene yaramazlık etmiş Aymana. Eli avuca sığmaz bir delişmen oldu. Ne edeceğiz senin bu oğlunu? Karayaz yüzlü. Karagözlüm oğlum. Seni getiren yollara kurban olayım. Yüreğimden nadime hasret yükünü kaldırdın. Hoş geldin. Sabah geldi. Hoş gördük hanım. Hoş gördük. Benim de hasretle yanan kızgın bağrıma gördü sular serpildi. Hoş geldin ağabey. Hoş gördük hanım hatun. Savcı ardınızda mı budur hanım hatun? Budur ağabey savcı Alp. Allah bağışlasın. Amin. Rabbim yokluklarını göstermesin. Amin. Maşallah. Maşallah. Gündüz Alp. Hele bir aç bakalım. Size hediyeler getirdim. Ağabey sen de oturasın yoldan geldin. Elini yüzünü yıkayalım. Gel oğlum. Geç şöyle. Gel. Buyur ağabey. Sağ ol. Bismillah. Sağ ol. Sağ ol. Alayım ağabey. Sağ ol hanım hatun. Gün doğduyla Dündar nerede oğlum? Yoksa yoldalar mı? Onlar obada kaldıklarını. Sultan Hanım'ın seferine katılmak için. İnşallah tez vakitte onlar da gelecekler. Allah kazalarını mübarek etsin. Nerede bizim Neşmen Ertuğrul Bey? Av avlamaya mı gitti yoksa kefer avlamaya mı gitti? Hayrola anam? Bir şey mi oldu? Ne avdadır, ne kefere peşinde. Sefere çıktı ki Benim hatun.
yapılmasından sakınmayasınız. Süleyman Şah'ın oğullarına yarışan budur. Allah esirgesin. Eyvallah. Turgut Bey de Ertuğrul Bey'imin yanına gitmek ister. Artuk Bey'le görüşmek için Mamsı Alpbaşı ile kaleye gitti. Eyvallah Suzan Hatun. O vakit yalnız değilim Hanım. Merak etmeyiz. Derhal hazırlık yapıp alpleri toplayayım. İhanet ve deşi her yanına sarmadan kardeşime varıp can suyu olmak gerek. Allah'a emanet. Ünal Bey mi olmalı? Çalınma gelişinden belli. Hoş gelmişsin Günalp Bey. Ben Günalp Bey değilim. Onun yaveri Ayda olmuşum. Bize Ünal Bey'le geleceğiniz söylendi. O da geldi. Hatta şimdi içeride makamına oturmuştur bile. Meczup musun sen? Ne dersin? İl midir, cin midir bu adam? Nasıl içeri girdi? Hem de makama oturdu dersin. Günalp Bey Şahin gibi uçar, kurt gibi sızar da kimsenin ruhu duymaz. İsterseniz gidin kendi gözlerinize görün. Sen burada bekle hele. Gidelim görelim bakalım. Bu kurt sızmış mı? Bu nedensizliktir. Uç beynin makamına oturmak da ne olur? Sen nasıl girdin içeri? Kale, tepeden tırnağa zaaf içinde. Böylesine mühim bir kale böyle mi muhafaza edilir? Ertuğrul bu kaleyi size nasıl emanet etmiş? Sen kim olursun da bu makama oturursun? Bunun hesabını ver. Haddini bil. Sana hesap mı vereceğim? Sen kimsin? Ben Çavdar Bey Turgut Bey'im. Sen kimsin? Ben buraya Emir Saadettin ve Atabey Altınova'nın emri, Sultanımız Gıyasettin Keyhüsrev'in fermanıyla Ahlat Kalesi'nden geldim. Gayrı vazife yerim burasıdır. Sen hangi sultanı dersin Kaledar? Beyinizin öldürdüğü Sultan Alaaddin'in oğlunu derim. Senin ağzından çıkanı kulağın işitirme ha? Beyiniz olacak o hain. Sultanın yaveri Aziz'le bir olup sultanımızı katlettiler. Şimdi zindanda ölümü bekler. Gayrı Karacahisar'da bu topraklarda benim hükmümdedir. Fitnedir, tuzak
Karşında devletin kaledarı var senin. Hamza. Ertuğrul Bey'iniz sultanımızın yanına sinsice sokulup onu zehirleyerek öldürdü. Sultanımız Gıyasettin katilin Ertuğrul olduğunu anlayıp bizzat yakalattı. Yakında hükmünü verir. Etlerini parça parça edecek. Ne senin ne de seni buraya gönderenlerin buyruğunu dinleriz. Siz devletin buyruğuna karşı mı gelirsiniz? Siz devlet obanız mı sanırsınız? Sizin hükmünüz verildi. Ne dersin sen be? Sultanı öldüren Ertuğrul'la işbirliği yapmaktan suçlusunuz. Askerler! Yakalayın! Karşı gelenleri devlete isyan etmekten gebertin. Hem devletin buyruğuna karşı gelip hem de askerini mi öldüreceksiniz? Hamza. Turgut. Devlete kılıç çekmek bize yakışmaz. Bugün burada hiç kimseye Kayılar devletin askerlerini katletti dedirtmeyeceğiz. Bu bizi haklıyken haksız vaziyete düşürür. Yakalayın! Şimdilik güç sizlerdir. Lakin bu yalnıza kalmaz. Yalnız biz değil. Bütün obaların beyleri bunun hesabını soracaktır. Merak etmeyin. Türk obalarının beylerini de çağıracağım. Sizleri onların önünde Ertuğrul'la işbirliği yapmaktan idam edeceğim. Hiçbir şey zoruma gitmez de beyim. Sultanımızı öldürmek iftirasıyla kara zindana da düştük ya. İşte bu içimi köz gibi yakar. Yese kapılmayasın Aziz. İftiralarla, ihanetle, fitneyle inşa edilmiş makamlarda safa sürmektense hakkın yanında olup kara zindanda olmak daha evladır. Rabbim buyurur ki, gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer inanmışsanız, üstün gelecek olan sizsiniz. Madem hakkı müdafaa etmenin sonucu kara zindan oldu, kader böyle tecelli etti. O vakit Yusuf Aleyhisselam gibi biz de
tefekkürle bu kara zindanı aydınlatacağız. İnanırım ki Yusuf'unu zindandan çıkarıp Mısır'a sultan eden Rabbim bize de bir çıkış kapısı ihsan edecektir. İnşallah beyim. İnşallah. Bizimle geleceksin Ertuğrul. Nereye götürüyorsunuz onu? Kapat çeneni Aziz. Ertuğrul Bey'i tek başına hiçbir yere göndermem. Sakin olasın Aziz. Gittiğimiz gibi geri döneriz Evel abla. Hiçbir şey yapamazlar. Hata edersiniz hata. Hata edersiniz. Hata. Hata edersiniz. Hata edersiniz hata. Ne Ertuğrul Bey'imizin ne de bizim sultanımızın ölüyle zerrece alakamız yoktur. Hata edersiniz. Kapa çeneni, fazla konuşma. Ya hata edersiniz. Saraydaki şeytanlar hem beyimizin hem bizim idam fermanımızı hazır etmişler. Ne yapacağım artık bey? Böyle eli kolu bağlı bekleyeceğim. Büyük bir tuzağın içindeyiz babamız. Devletimiz de, babamız da, beyimiz de tehdit altındadır. Bu mesele öyle yiğitlikle, kılıçla çözülecek bir mesele gibi değildir. Kaledar Günalp. Emir Saadettin de Altınoba'nın emri üzerine buraya geldiğini söyledi. Fermanı da yeni sultan verdiyse Emir Saadettin gönlündeki sultanı tahta oturtmuştur Turgut. o vakit devlet bitmiştir. Devletiniz bitmiştir artık bey. Kuzgunlarla başa gelmiştir. Bu Altınoba denen adam kimdir artık bey? Sultan Gıyasettin'in atabeyiydi. Korkarım ki Emir Saadettin'le ittifak kurup beyimize kurulan tuzağa ortak olmuş. Emir Saadettin'in önünde diz çöktürün şu katile. Makamının başına geçmenin bedeli sultanın canıyla mı ödendi? Şimdi sırada ne var Saadettin? Sen varsın Ertuğrul. Sen varsın.
cenazesini az evvel toprağa verdik. Şimdi sıra sende. Sadece sen değil. İşbirliği ettiğin kim varsa ölecek. Hepsi cezasını çekecek. Sözlerin nereye varır Saadettin? Böyle melun bir işe tek başına girmeyeceğini iyi bilirim Ertuğrul. Artuk Bey, Bamsal, Turgut Bey. Onlar da senin gibi ettiklerinin cezasını bulacaklar. Sana bunların bedelini ödeteceğim Saadettin. Sana bedelini ödeteceğim. Nasıl? Bu sefil, zavallı halinle mi Ertuğrul? Rahmetli sultanımızı nur içinde yatsın mezarında kandırdığın gibi. Sultanımız Gıyasettin'i de kandırabileceğini zannediyorsan aldanırsın. Gayrı. Sizden her şeyi beklerim. Hala haddini bellemişsin demek. Ya bana ettiklerin? Ha? İftiraların? Ha? Haddini bilmeden beni saray erkanı önünde aşağılamaların? Bunları unutacağımı mı sandın Ertuğrul? Elbet bunların hesabını vereceksin. Bu yüzden bilmeni isterim. Sen hesabını verirken yalnız olmayacaksın. Sultanımızın fermanıyla Uç Beyliğin elinden alındı. Fethettiğin Karaca
gibi babanı gencecik yaşında toprağa verdik. Tırnaklarımla kazıdığım toprağın kokusu ömrümce elimden geçmeyecek. Kara toprağı kefene sarılmış bedenine döktüm. Bu ellerle, bu kahrolası, bu kopası, bu uğursuz ellerle döktüm. Nasıl benden vakur olmamı beklersin? Babama bunu edenler belalarını bulacaklar ana. Sultanım. Söyle bana. Onlar hala buradayken, bizim sarayımızdayken, hala nefes alırlarken benim bu olduğumu görmez misin? Ertuğrul her nefes alışında bir daha diri diri bu saraya gömüldüğümü bilmez misin? Ölmek Ertuğrul için kurtuluş olur ana. Ona bu cihanda da öte cihanda da kurtuluş yok. Ertuğrul'un cesedini parça parça etmekte niye naz edersin sultanım? Ertuğrul'un çürümüş etini Konya sokaklarında niye gezdirmezsin? Niye çürümüş etini kurda kuşa yem etmezsin? Niye? Niye? Ana! Yapma. Yapma. Sultanım. Sarayda, sokaklarda, fethettiği göklü şehirlerde tebaası omuz omuza savaştı. Bu yiğit askerler senden intikam beklemez mi? Neden hala durursun? Herkes senden intikam bekler oğlum. Baban mezarında huzur bekler. Ya sen? Sen anca ananı öldürürsün. Yetmez mi? Yetmez mi bu şüphelerin? Yetmez mi? Yetmez mi? Ertuğrul babamı öldürürken yalnız değildi. Sen benim öfkem yok mu sanırsın? Benim öfkem ummanına sığmaz görmez misin? Ben daha babamın bastığı toprağı öpmeye doyamazken onu o toprağın altına koyanlardan bunun hesabını sormaz mıyım sanırsın? O iti hemen gebertmezsen hepimizi zan altına koyacaksın. Sultanımız Kılıç Arslan'ı veliaht yaptı diye cinayeti bizim işlediğimizi düşünecekler. Bize bu utancı yaşatma sultanım. Yaşatma. Ne olur yaşatma. O kahpeliğin ardında Melike Alide ile oğlu Kılıç Arslan var. Ana! Sen ne dediğini bilir misin? Kılıç Arslan babamın veliahtıydı. O sultan olacaktı. Lakin ben sultan oldum. Devlet erkanı emirler beni sultan yaptı. Şimdi de bana. Neden onlar böyle bir şey yapsınlar? Sana Ertuğrul'un ardında kim var öğreneceğim dedim. Ama kardeşim de anası değil. Onlar katil değil. Bunu böyle belli etsin. Benim intikamımdan bırak hainler korusunlar. Biz değil.
Devletimiz hakkındaki hükmü verecekmiş. Sultanı öldürmek de ne demek? Nasıl iftiradır bu? Tuzaktır bu. Hemen elleri topluyor. Beyimizi kurtarmamız gerek. Arkadaşlar dur ama dur. Gülkut. Sultan Gıyasettin kararını açıklamadan sarayı basarsak her şey çok daha kötü olur. Ne diyeceğiz ya? Elimiz kolumuz bağlı burada bekleyecek miyiz? Beyimizi göz göre göre iftirayla öldürecekler kardeş. Bu vaziyette zaten sarayı basamayız Gülkut. Ama eğer idam kararı açıklanırsa o zaman idam yerini basabiliriz. O zaman Ertuğrul Bey'imiz için kanımızın son damlasına kadar savaşırız. Muhabiri Hatun. Ertuğrul belli ki sultanımızı sözleriyle zehirlemiş. Şüphesi gözlerinden kanlı bir irin gibi akar. Deli bana şüphelerimi kusmak ister. Lakin sevgisi kalkan olur. Er geç dönüp dolaşıp benimle hesaplaşacak. İmdilik öfkesini içinde soğutur. Sonra babasının katillerinin peşine düşecektir. Ya sultanımızın ölümünde dahilimiz olduğunu öğrenirse? Bunu hiçbir vakit öğrenemeyecek. Öğrense dahi devletin ve saltanatın bekası için susup yutmak zorunda kalacak. Emir Saadet'in buraya gelsin. Onunla da hem bu mevzuyu hem de yeni nizamımızı konuşacağım. Sağ salim dönüşsünüz oğul. Dualarınızı eksik etmeyiniz hanım. Destur var mıdır Haymana? Gel. Hayrola evladım? Ertuğrul Bey'imi sultanımızı öldürmek suçundan sarayda zindana atmışlar. Ne dedin? Ne dedin? Sen ne dediğini bilir misin Alp? Kim yapar bunu? Yeni sultanımız Gıyasettin Keyhüsrev. Beyim, nasıl diyeceğimi bilemem. Kaleye sultanın gönderdiği Kaledar Günalp Bey, Artuk Bey'i, Turgut Bey'i, Hamza Alpaşım'ı Ertuğrul Bey'le bir olduğu için zindana attı. Onları da idam edeceklermiş. Yarabbi. Nasıl olur bu? Nasıl olur? Hamza. Başımıza gelen. Gerekirse atlarımla saraya basıp kardeşim kurtaracağım ana. Biz de kaleye varıp gereğini yapacağız Haymana. Müsaadenle. Durun. Durun hele. Ne sizi kaleye sokarlar, ne de koskoca sarayı basıp Ertuğrul Bey'i kurtarmaya gücünüz yeter. Zaten Emir Saadettin'in kılıcı boynumuzun üzerindedir. Hepten kendimize ateş atarız. Konya'ya biz varırız. Halime sarayı iyi bilir. Vardığımızda da gereğini yaparız. Ya beylerimiz ne olacak Haymana? Sungur Bey'imiz gereğini yapacaktır. Gayrı beylerinizin canı da obamız da ona emanettir. Hadi kızım, hazırlanıp yola revan olalım. Allah yardım et. Alçak, şerefsiz. Bir de bunları utanmadan senin gözünün içine baka baka anlattı.
izniyle çareler tükenmez Aziz. Bu ahvalde tek bir umudumuz kalmıştır. O da Sultan Gıyasettin. Babasını senin öldürdüğünü düşünür beyim. Bu nasıl umut ola? Hayır. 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 Hayır yeter. Yalan söylersin. Bu söylediklerin hepsi yalan. Öfken kadar acın da güçlüdür şehzadem. Senin elleri kanlı hainlerle bir olduğunu sanıp devletimiz için endişe ederdim. Çok şükür ki indi akan bir su kadar ari olduğuna inanırım. Sen benim ruhumu sızan bir şeytansın. Dilimden dökülen iftiralarla, yalanlarla beni kahredersin. Sus dedim sana. Sus. Dilim hakikati söyler şehzadem. Bilesin ki hiçbir şey hakikatten daha acı verici değildir. Şimdi babana yaraşır bir şekilde güçlü olasın. Olasın ki devletimizi hainlerin, soysuzların dişlerinin arasından çekip kurtarasın. Senin çakal dediklerin benim anamla atabeyim. Lanet olsun sana Ertuğrul. Seni öldüreceğim. Yemin ederim seni öldüreceğim. Akacak kanım hakikati örtmeye yetmez şehzadem. Sen ne dersin be adam? Benden hakikati istedin. Ben de sana hakikati verdim. Sözlerim hakikattir. İster beni öldürürsün, ister hakikatin peşine düşersin. Takdir senindir. Lakin bir vakitler sultanımızın düştüğü gibi gaflete düşersen bedelini devletimiz ödeyecek. Gafletinle devletimizi önce Mahberi Hatun'la Altun Aba'nın, sonra da Saadettin'in kirli ellerine teslim edeceksin. Devlet sen oldum sanırsın, lakin bir bakarsın koca bir hiçsin. Babasının katilleriyle işbirliği etmiş bir sultan müsveddesi. Seni hançerimle nimel edeceğim Ertuğrul. Sadece seni değil. İşbirliği ettiğin kim varsa hepsini. Duydun mu? Ha! Şehzade Gıyasettin'in bu kadar ağır bir yükü kaldıracağına inanır mısın? İşin bir ucunda anası, diğer ucunda da Atabey ile Saadettin vardır. Sultan Gıyasettin'in niyeti halistir. Bu kadar yükü kaldırabilir mi bilmem. Lakin adaletin tecelli etmesi için elinden ne gelirse yapacağına inanırım. Bu mektubu kardeşlerim göndermiştir beyim. İstediğin malumat da bunun içindedir. Hele okuyasın Aziz ne yazar? Çarşını yerine Nasrettin Ali, Emir Saadettin'in kölesiymiş. Saadettin onu sultanımıza hediye etmiş. Akabinde de Saadettin sayesinde devlet kademesinde süratle yükselmiş.
düzenini beğenmedim. Obalar Ertuğrul'un düzenine göre değil, benim düzenime göre tekrar yerleşecek. Çarşıda da kalede de bir tane alp kalmasın. Hepsini çıkardık. Her yer bizim hakimiyetimizde. Hala. Yarın idama mani olmak için ellerinden geleni yapacaklar.